Na faatonu e Fiame, a, ia Laauli, e alu e tali ana moliaga ma le tusi faamavae, a, ia, po o le step down. A o le mea lea ua tupu nei ia Fina lea ia Laauli, ua le usitaia. E le fia faamavae. Lea la ua faamuta e Fiame i se auala fina lea aloaia, faamuta, tusa ua tuli, a, a o lea ua faamuta. Ua faamuta la Laauli, ae alu e tali ana moliaga, pau lava lena. Mo le tagata lena e usitai i luga o le Tulafono, uma loa i ina, sau loa e faatalitali le aso Fa ma aumai ana molimau. A o le mea lea ua tupu ia Laauli, ua le talanoa le mea na mafua ai ona alu ese ma le Palemene, mafua ai ona alu ese ma le Kapeneta, a o lea ua alu foua le Malo. Ua keke'e mai le Palemia, ua keke'e mai i taitai o le atunuu. O le a la le mea e tatau ona iloa e tatou tagata e tatau ona fai? Tau loa ona vaai le Tulafono. O lea ua amata e Laauli. O le taimi la nei ia Ainuu, lea e fai atu lava lau faamatalaga lea, lea e faamau i luga o le ea. E tatau ona toe tilotilo le Loia Sili, fai se gaioiga vave. Taofia Laauli, taofia faasalalauga ia o le a fai. Lea ua amata le fou a le Malo. E i ai le mea e alu alu tupu mai loa, ia outou manatua lea o le tuualalo a le Maota o Samoa, o tama ma tina matutua o le atunuu ma le latou polokalame, aemaise foi susuga faafeagaiga o lo o leoleoa ma fautuaina lenei polokalame. O le mea la lea, tatou o mama Ainuu. Tasi e lau faalogo i le po anapo, o le aso nei e faamalamalama ai le atunuu. Ua tatau ona toe tilotilo le uiga o le saunoaga a Laauli anapo. Ua aveese le Tamaitai Palemia i totonu o le latou Vaega Faaupufai i le lagona finale, ae mataulia, o le Tamaitai Palemia la ua i ai lana Vaega Faaupufai. Malie la. Ioe, lea fai mai na ia o ia e pule i, o le Tamaitai Palemia ia. Lea, a tuu i luga o le Tulafono, o lea ua mafai, taumafai Laauli e faavevesi le atunuu, ae le alu e fai ana moliaga. Lea na manino le saunoaga a le Tamaitai Palemia, o mea uma nei, o mea uma na faufau. Lea e manino lava lana, a, o lava e o e fai le faamasinoga, po o ai, a, a sau e kilikilia lelei. Ia, o lea foi e maua tala faasalatua, a ia na ave i ai fautuaga. Lea foi na ou iloa foi le isi foi molimau lea na sau, sa fesiliga i le mataupu lea, sa fautua ai foi Wayne, a, aveese mea na, a, la ua alu le Malo. Lona uiga, na iloa uma e le toatele o tagata le mea lea e tupu. Lea la faatalitali Laauli i le aso 4 o Fepuari. E oo i le aso 4 o Fepuari, e tau uma e Laauli tagata nei. O le mea lena lea e popole ai, ia aua ne i tupu se faalavelave, ae le i oo i le aso 4 o Fepuari ainu. Pei la o le tulaga lena nei, e sili lava le le a foi lena le puipuia, ia lo le tupu mai se faalavelave. Ia, tailo la i ai po o fea o i ai le malosi o le o le afina o le vaai o leoleo le Tulafono ia ma tamaitai loia sili o le atunuu. O lea ua tatalo atu le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o lo o i ai le aufaitofa, tagata matutua, o loa le silafia o nei mea uma, e tatau ona fai se fuafuaga a Laauli. O le fesili, o le a le fuafuaga ia Laauli? Tatau ona ave Laauli e loka, faatali ai lana faamasinoga i le aso Fa.